Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana tepuk tangannya untuk seksi kesenian? Oke, sebelumnya mau tanya dulu ya, ada yang tahu gak tadi itu judul lagunya apa? Gak tahu ya, pada gak tahu semuanya? Apa coba? Ada yang tahu? Apa? Eka tahu lah judul lagunya apa, Eka? Oke, udah. Yang tadi itu judulnya itu, lagunya itu Butiran. Lagunya judulnya Butiran Debu. Tapi sengaja kita ubah liriknya menjadi bahasa Arab. Diterjemahkan dengan bahasa Arab. Kenapa Kang Aoz diterjemahkan ke dalam bahasa Arab? Ya karena perlombaan kali ini kan perlombaan Musabaqah Qiraatul Kutub. Jadi bahasa Arab ini sering kita pakai dalam membaca kitab. Gimana Pak Abdi? Ya gitu. Jadi untuk bisa membaca kitab, dasar awalnya itu kita itu harus bisa bahasa Arab. Terus kok apa hubungannya membaca kitab dengan mengarabkan sebuah lagu? Ya ada hubungannya. Kan ada istilah kalau tidak cinta maka tidak akan suka. Kalau tidak akan suka maka tidak akan berkorban. Kalau tidak berkorban maka tidak akan bisa memiliki atau menguasai, ya seperti itu. Jadi ya kita itu harus suka terlebih dahulu kepada bahasa Arab. Kalau kita suka kepada bahasa Arab, nanti kita akan berusaha belajar, berkorban untuk bahasa Arab sehingga bisa menguasai bahasa Arab. Salah satu cara untuk bisa suka terhadap bahasa Arab itu ya dengan mengartikan lagu, menyanyikan bahasa Arab, atau menulis surat dengan bahasa Arab, contohnya ya seperti itu ya. Tapi sebelum kita menginjak ke acara inti, saya ingin tes dulu kekompakan dan kesemangatan dari Santri putri dan santri putra. Ya. Sebelumnya, mana pendukung asrama Asyifa 1? Sekali lagi kurang kompak. Mana Asyifa 1 gak ada suaranya ini. Sekali lagi, mana pendukung asrama Asyifa 1? Gak ada ini, gak ada pendukungnya. Kasihan temennya berjuang tapi gak didukung. Ya, sekarang mana pendukung asrama Asyifa 2? Bagus. Semoga dengan teriakan dari teman-temannya bisa mengirimkan energi kepada delegasi Asyifa 2 untuk lancar dalam membaca kitab. Terus selanjutnya, mana pendukung dari asrama Asyifa 3? Lumayan. Sekarang mana pendukungnya dari asrama Asyifa 4? Gimana Pak Abdi? Bagus. Sekarang untuk asrama putra, mana pendukung dari asrama Al-Falah?
Bagus, bagus. Selanjutnya pendukung dari asrama bahagia. Yang terakhir pendukung asrama assalam. Bagus, semuanya kompak, laki-laki semuanya kompak. Nah, sekarang supaya kekompakan dan kesemangatannya bersatu, kita akan buat sebuah yel-yel. Yel-yelnya yaitu, jika saya berkata ma'had, maka kalian berkata baiti. Kita contohkan dulu Kang Aojah, kita contohkan dulu. Ida kuntu akulu ma'had takulu Baiti, ma'had baiti, ma'had baiti, ma'had baiti, ma'had baiti, baiti, baiti suka hidang. gitu ya. Jadi setelah ma'had 3 kali, keempat kalinya ma'hadnya panjang, maka dijawab dengan baiti, baiti, baiti suka hidang. Paham? Oke, coba Kang Aoj. Siap semuanya? Ida kuntu akulu ma'had takulu baiti ma'had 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 baiti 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 suka hidang. Seperti itu. Coba laki-laki terus. Tidak kuntu akulu ma'had. Untuk laki-laki coba. Ida kuntu akulu mahad bait Takulu. sorry. Miane. Tidak kuntu akulu ma'had. Ida kulu sudah Fabri. Coba laki-laki coba. Ida kuntu akulu ma'had takulu ma'had baiti ma'had baiti ma'had baiti ma'had ma'had baiti suka hidang. Ya, seperti ya. itu. Tepuk Jadi, tangan untuk ma'had. kita semua. Ya, tepuk tangan untuk kita semua. Oke, karena sekarang ini perlombaannya musobaqoh qiraatil kutub, maka para penonton atau para mustami, para pendengar diharapkan untuk bisa mendengarkan dan mengikuti acara dengan kondusif, ya. Tidak boleh gaduh, tidak boleh ngobrol, supaya apa yang disampaikan atau apa yang dibacakan oleh teman kita selaku peserta bisa kita ambil ibroh dan juga manfaatnya. Ya, begitu. Untuk seluruhnya supaya bisa kondusif. Karena Sudah semuanya kondusif karena acara sebentar lagi akan dimulai. Kita menunggu kehadiran dewan juri. Yang terhormat kepada Bapak Dewan Juri, dengan segala hormat
dipersilahkan untuk memasuki aula. Sudah semuanya diam, dewan juri sudah hadir di dalam aula. Sudah. Oke, semuanya supaya bisa tertib. Putri tertib, putri santriwati tertib, semuanya tertib. Sudah santri putra sudah tertib. Semuanya tertib. Tidak ada yang bicara. Sudah. Acara tidak akan dimulai sebelum semuanya diam. 1, 2, 3. Putri masih kedengaran? Putra juga sama masih kedengaran yang ngobrol? Oke, semuanya diam. Sekali lagi kepada seluruh pendengar atau mustami supaya bisa kondusif saat peserta membacakan makronya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang terhormat pimpinan Pondok Pesantren Sukabidang, yang kami hormati Dewan Guru beserta keluarga, yang kami hormati Dewan Santri beserta staf jajarannya, yang kami hormati pengurus asrama dan staf jajarannya, yang kami hormati seluruh para santri agar supaya dan tak lupa kepada seluruh santri putra dan santri putri Pondok Pesantren Sukabidang yang kami cintai dan kami banggakan. Untuk susunan acara pada malam hari ini, yang pertama adalah pembukaan. Marilah kita buka dengan membaca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim.
acara selanjutnya yaitu pembacaan ayat suci Al-Quran. Marilah kita bersama-sama membaca surat Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sebelum menginjak ke acara selanjutnya yaitu sambutan, pengumuman terlebih dahulu kepada KM ataupun sekretaris supaya bisa mengumpulkan absen ke kantor Dewan Santri. Kepada KM ataupun sekretaris marhala supaya bisa mengumpulkan absen ke kantor Dewan Santri. Sudah semuanya diam, santri putra, santri putri, tidak ada yang bicara. Baiklah, acara selanjutnya yaitu sambutan yang akan disampaikan oleh Ketua Panitia kepada Kang Wahyu Abdul Aziz. Kepadanya dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umrid dunya waddin. Terima kasih kepada Kang Wahyu Abdul Aziz yang telah menyampaikan sambutan.
Sekali lagi, sebagaimana yang telah Kang Wahyu katakan, ditekankan kepada seluruh hadirin, kepada seluruh mustami untuk bisa mengikuti acara dengan hikmat. Jika masih gaduh, yang rugi bukan hanya kalian, tapi teman kalian yang sedang berjuang mengikuti lomba, bisa saja menjadi kurang penilaiannya disebabkan kegaduhan yang kalian sebabkan. Jadi mohon sekali lagi dengan sangat amat teramat untuk bisa hikmat. Baiklah, sekarang kita masuk kepada acara inti, yaitu Musabaqah Qiraatil Kutub Khulasoh Nurul Yakin tingkat Ibtidaiyah 2 antar asrama. Untuk peserta pertama, delegasi dari asrama Asyifa 1. Nama Agisni Nur Maulani, asrama Asyifa 1 kamar 22, tempat tanggal lahir Bandung 2 Desember tahun 2008, sekolah Madrasah Aliyah Negeri 1 Kabupaten Tasikmalaya, kelas 10-17, alamat Bandung, cita-cita akuntan, hobi membaca. Kepada peserta dipersilakan untuk menuju ke podium. Saudari Agisni memilih amplop nomor 4. Sudah semuanya supaya diam. Semuanya diam, ikuti acara dengan hikmat. Teman kita yang berada di atas panggung akan membacakan makronya. Baik, kepada saudara Agisni dipersilahkan. Ghazwatu Uhudin, perang Uhud. Khurujur Rasuli, berangkatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Rujungul munafiqina, kembalinya orang-orang munafik. Amrul rasuli, perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa natijatu mukhalafatihi, sareng akibat nyulayaan perintah Rasul. Kharajat, keluar saha Quraisyun, kaum Quraisy, li muharabatil muslimina, pikeun memerangi orang muslim. Wa akhdhi tha'riman, sareng membalaskan dendam jalma kutila anu terbunuh minhum ti kalangan Quraisy fi waqti Badrin, dina waktu perang Badar. Wakana sareng buktos naon yang ada duhung jumlah Quraisy ma'aman sarta jalma halafa anu membantu hum ka Quraisy salah satu alafi rajulin eta 3.000 lalaki. Fakhraja, maka keluar ilaihim ka Quraisy saha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu sareng eta sarta Rasul alfi rajulin ari 1.000 lalaki. Waraja'a, sareng kembali anhu ti Rasul fit tariqi, di jalan saha Abdullah bin Ubay bi thalathati mi'atin sarta 300 min ashabil munafiqina ti sahabat-sahabatna anu munafik. Walamma wasala, maka tatkala sampai saha Rasul sallallahu alaihi wasallam Jabala Uhudin, ka gunung Uhud. Amaro, marintah Rasul khamsina rajulan, ka 50 lalaki minar rumati ti para pemanah bitahassuni, kalawan ngajaga fil jabali di gunung. Faqala, sareng nyarios Rasul lahum kamaranehanana, la tatruku, aranjeun ulah ninggalkeun al jabala ka gunung kana gunung, sawaun sami wae intasorna naha kami menang am kusirna atawa kami kalah. Tumma bada'a, teras mulai naon alqitalu, peperangan baina fariqaini, di antara dua kelompok. Fanhazama, maka hancur saha al musyrikuna, orang-orang musyrik. Maka dasar yang hampir naon an-nasru, kemenangan, yakunu buktos itu kemenangan lil muslimina, eta pikeun orang-orang muslim. Lamun teh mah henteu anna mutahassinina, bahwa orang-orang anu ngajaga khalafu eta menyalahi maranehanana amrar rasuli, ka perintah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fataraku, sareng ninggalkeun para pemanah al jabala kana gunung, wastagolu, sareng sibuk para pemanah binnah biku ku ghanimah wasabi, sareng harta rampasan perang. Hina mara'au, tatkala mereka melihat intisara muslimina, karena kemenangan muslimin. Falamma ra'a, maka tatkala melihat saha Khalid bin Walid al-jabala kana gunung khalian barina kosong minar rumati ti para pemanah, hamala nyerang Khalid ala muslimina ka orang-orang muslim min khalfihim ti pangkarenana hamlatan syadidatan, kalawan serangan anu dahsyat, hattan hazama, sehingga hancur saha aktsaruhum, kaseseueuran muslimin. Perang Uhud adalah perang yang satu-satunya perang yang terjadi di tahun ketiga Hijrah. Penyebab dari perang Uhud ini adalah kaum Quraisy ingin membalaskan dendam atas kekalahannya di perang Badar pada tahun sebelumnya. Jumlah orang Quraisy beserta orang-orang yang membantunya adalah 3.000 orang. Sementara Rasul hanya membawa pasukan sejumlah 1.000 lelaki. Di tengah jalan, Abdullah bin Ubay selaku orang munafik dan para sahabat-sahabatnya kembali ke Madinah. Abdullah bin Ubay dan sahabat-sahabatnya berjumlah 300 orang. Maka ketika Rasul sampai ke Gunung Uhud, Rasul memerintahkan kepada 50 orang lelaki untuk 50 orang lelaki yang bertugas sebagai pemanah untuk berjaga di gunung. Rasul mengatakan kepada mereka bahwa jangan sampai meninggalkan gunung, baik situasinya menang ataupun kalah. Lalu dimulailah peperangan di antara dua pihak, dan orang-orang musyrikin pun kocar kacir. Dan ketika kemenangan hampir dimiliki oleh orang muslim, para pemanah dari gunung turun dari gunung, lalu sibuk mengambil harta rampasan perang. Nah, melihat hal itu, Khalid bin Walid selaku panglima perang Quraisy
langsung mengarahkan pasukannya untuk menyerang muslim dari belakang, sehingga kaum muslimin pun yang tadinya hampir memenangkan peperangan malah keadaannya malah berbalik menjadi kaum muslimin yang kalah. Mungkin cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya untuk seluruh penonton agar tidak gaduh. Dalam hitungan 3 semuanya harus diam. 1, 2, 3. Semua harap diam. Untuk peserta selanjutnya, delegasi dari Asrama Assalam. Nama M. Ajhar Nur Rosyad, Asrama Assalam kamar 15, tempat tanggal lahir Tasikmalaya 4 Februari 2010, Sekolah MAN 1 Tasikmalaya, kelas 88, Marhalah Ibtidaiyah 21, alamat Kota Tasikmalaya. Ya sudah semuanya sudah, harap diam, sudah cukup diam, sudah. Biarkan sekarang waktunya Ajhar untuk berbicara ya. Kalian cukup mendengarkan saja. Sudah diam. Oke, saudara Ajhar memilih amplop nomor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya memilih amplop nomor 2. Nomor 2. Sudah diam. Bismillahirrahmanirrahim. Bu Ista diutus Gusti bil haqi kalawan bener wal adli sareng adil. Waqafa ngadeg saha Rasul fi ghazwati Badrin dina perang Badar bikodibi kalawan nyanak tongkat fiadihi dina tangana. Famarwa maka ngalewat Rasul bisawad ibni Ghaziyah kasawad bin Ghaziyah. Wahwa bari ari sawad khorijun eta kaluar minas sofi tina barisan. Fadaroba maka dengar Rasul hu kasawad bil qodibi ku tongkat tadi fi batnihi kana perutna. Waqala sareng nyarios Rasul lahu kasawad istaqim ya sawad kudu lurus anjeun wahai sawad. Faqala maka nyarios sawad auja'ta terus menyakiti Gusti ni ka abdi ya Rasulullah wahai Rasulullah. Waqad sareng sungguh buis tatos diutus Gusti bil haqi kalawan adil kalawan bener wal adli sareng adil. Fakid maka mugi masihan kesempatan wurni ka abdi min nafsika ti diri Gusti.
Fakasyafa maka ngabukakeun saha Rasul sallallahu alaihi wasallam anbatnihi kana perutna wa qala sareng nyarios Rasul istaqid ya sawad wahai kudu pek nawur anjeun wahai sawad fatanaqo maka meluk ka Rasul saha sawadun sawad wa qabala sareng nyium sawad batnahu kana perut Rasul faqala alaihi salatu wasalam teras nyarios Rasul sallallahu alaihi wasallam ma eta naon hamala ka anu mendorong ka anjeun ala zalika kana hal eta faqala maka nyarios sawad ya Rasulullah hai Rasulullah harod tahoyong kuring an yakuna kana yen bukti ieu pelukan akhirul ahdi eta akhir hayat kuring an yamasa kana yen menyentuh jildi kulit kuring naon jilduka kulit Gusti fada'a maka ngadoakeun Rasul lahu kasawad bi khairin kana kalawan sae iftida'u asro badrin tebusan tawanan badar istasyaro ngajak musyawarah saha Rasul ashabahu ka sahabat-sahabatna fi Madinah perkara yaf'alu ana bakal ngalakukeun bi asro badrin ka tawanan badar fa asyara maka berpendapat alaihi kana etama saha Umar bikotlihim kana ngabunuh maranehanana wa asyara sareng berpendapat alaihi kana etama saha Abu Bakar an yubkiyahum kana yen ngantep ka maranehanana wa ya'khudhu sareng nyandak minhum ti maranehanana naon alfida'u tebusan yuk liakuna supaya bukti itu tebusan kuatan eta jadi penguat lil muslimin pikeun muslimin alal musyrikina ka musyrikin fawafaqa maka menyetujui saha Rasul ra'yu Abi Bakrin kana pendapat Abu Bakar wa amaro sareng marentah Rasul an la yaflut ta kana yen teu ngantep ahadun saorang ege illa bil fidai kecuali ku tebusan wa kana sareng bukti eta tebusan teh min arbaati alafin eta ti 4.000 ila alfi dirhamin ka dugi ka 1.000 dirham amal fuqaraku adapun ari orang-orang fakir faman maka sahajal ma yahsunu anu ngasaekeun naon yahsunu anu ngasaekeun alqiraata kana bacaan wal kitabata sareng tulisan atau maka masihan hu ka fuqara ka itu fuqara saha Rasul asrota min sibyanil Madinah 10 barudak alit Madinah liu alimahum pikeun ngajar ka maranehanana wa kana sareng bukti zalika hal eta teh fidauhu tebusanana. Jadi kejadian ieu teh nyaeta diutus Gusti kalawan bener sareng adil. Tatkala Rasul sallallahu alaihi wasallam ngadeg di perang Badar bari nyanak tongkat dina tanganna teh Rasul ngalewat ka sawat bari sawat teh kaluar tina sopna tina barisana. Tah Rasul teh ningali ka sawat teh terus Rasul teh deungel ka sawat teh ku tongkat tadi kana perutna sareng saatos diteungel teh sawat nyarios ka Rasul teh terus nyarios Rasul teh ka sawat teh kudu lurus anjeun wahai sawat. Terus sawat teh nyarios ka Rasul Rasul wahai Rasulullah tos menyakiti ka diri kuring sareng sungguh anjeun tos diutus kalawan bener sareng adil maka mugi masihan kesempatan nawur ka abdi ka diri Gusti fakasyafa. Terus Rasul teh ngabukakeun kana perutna. Terus Rasul nyarios pek nawur anjeun wahai sawat. Terus sawat teh hanes kalah nawur teungeulanu tadi ngan sawat teh kalah nangkep ka Rasul teh sareng sawat teh nyium kana perut Rasul. Sareng Rasul teh naros ka sawat naon nu mendorong ka anjeun kana hal eta. Sawat teh ngajawab wahai Rasulullah kuring hoyong perukan ieu teh jadi akhir hayat kuring kana yen menyentuh kulit kuring ka diri Gusti ka kulit Gusti. Terus Rasul ngadoakeun ka sawat kana kasayan
diteraskeun ku tebusan tawanan Badar. Tah Rasul sareng sahabat-sahabat teh nuju musyawarah kana perkara nu dilakukeun ka tawanan Badar. Nah, Sayyidina Umar teh berpendapat kana ngabunuh tawanan Badar eta teh. Sareng Abu Bakar ge berpendapat kana ngantep maranehanana kana ngantep tawanan Badar sareng nyanda tebusan ti tawanan Badar eta teh. Meh bukti eta tebusan teh penguat kaum muslimin kangge perang ngalawan musyrikin. Tah Rasul menyetujuina kana pendapat Abu Bakar. Sareng Rasul teh miwarang kana teu ngabebaskeun saorang oge kecuali ku tebusan. Sareng tebusan eta teh ti 4.000 dirham dugi ka 1.000 dirham. Tah kumaha mun orang-orang fakir? Pambe orang-orang fakir teh nyaeta ngasaekeun kana ngajarkeun ka 10 barudak Madinah. Nah, eta teh tebusan kangge orang-orang fakir. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, karena dari peserta 1 dan peserta 2 masih belum ada peningkatan dari para mustami, masih pada ngobrol, maka kalau misalkan masih terus mengobrol, kita coba ganti posisi. Jadi yang ngobrol itu ngobrolnya di depan, disuruh sambil membaca Khulasoh Nurul Yakin. Siap? Ya. Kalau seandainya kita itu merasa kita gak mampu, menjadi seorang pembicara yang baik, ya minimal harus menjadi pendengar yang baik. Ya, dengarkan, jangan bersuara. Kalau misalkan masih kedengaran bersuara, terlihat, apalagi yang sampai main lempar-lemparan, tanpa aba-aba, tanpa basa-basi lagi, silahkan untuk maju ke depan dan membacakan makro yang telah disediakan. Paham? Oke. Peserta yang ketiga, delegasi dari Asrama Bahagia. Nama Evan Jailani, Asrama Bahagia, kamar 28, tempat tanggal lahir Tasikmalaya 3 Maret 2009. Sekolah Madrasah Sanawiyah Negeri 1 Tasikmalaya, kelas 8. Alamat Kecamatan Cikalong, Kabupaten Tasikmalaya. Cita-cita pemain timnas voli penerus Rifan Nur Mulki. Hobi menghayal indah. Kepadanya dipersilahkan. Oke, semuanya bisa tenang. Saudara Evan memilih amplop nomor 3. Kayaknya udah ada yang siap nih buat maju ke depan ngegantiin Evan, ya udah ada ini.
Bismillahirrahmanirrahim. Asanatu salisatu minal hijrati, tahun ketiga tina hijrah. Gejawa tua perang-perangna kisatu donsori, cerita dusur wa islami sareng islamna dusur. Bisanati salisati minal hijrati, tina tahun tilu hijriah hadasat terus terjadi naon gojatu godopana perang gotopan wa gojatu bahrona sareng perang bahron wa gojatu uhudin sareng perang uhud wa gojatu hamroil asadi sareng perang hamroil asad walam yakun sareng tebukti naon harbun peperangan illa fi uhudin kecuali dina uhud. Gojatu gotopana perang gotopan kharajatos keluar sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wasallam illa gojati godopana menuju perang gotopan li muharabatil arabi pikeun merangan orang-orang Arab aradu anu bermaksud itu Arab al-gorota kana nyerbul al Madinah ka Madinah pala masami maka basa ngadenge marane Nabi khuruj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena kalau Rasul sallallahu alaihi wasallam harabu maka kala baru maranehna ila ruusil jibali ka puncak-puncak gunung khaupan karena sieun minal muslimina ti orang-orang muslim. Pada sasaran terjadi anna Rasulullah sanya nari Rasul najang eta muka Rasul saubau kana acuk nali yapi pikeun ngeringkeun Rasul hu kana ta'acuk min matorin ku sabab hujan balalaha anu ngabaseun itu hujan hu kana acuk. Warta sarang istirahat Rasul tata sajarotin di hadapan tangkal wal muslimun bari ari orang-orang muslim mutaparikuna eta papencar. Parahu maka ningali ka Rasul sa Arabiyun ji Arab ismu dusurin namina dusur. Pakbala maka datang dusur ilahi ka Rasul bisaifihi kalawan pedangna hatta waqafa sehingga ngadag dusur ala rosihi lureun mastaka Rasul. Waqala sareng nyarios dusur man arisa ayam nau kaetanya gah ka anjeun min nitik kuring ya Muhammad wa Muhammad. Faqala maka nyarios sa Rasul sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wasallam Allahu Allah. Pasoba maka menimpa arojula ka eta lalaki naon haibatun ngadegdeg wa haupun sareng sieun pasakoto tuluy murag naon asaipu pedangna min yadihi tina pananganana patana walahu teras nyandakeun eta pedang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wasallam faqala sareng nyarios Rasul man arisa ayam nau ka eta nya ga kanjeun min niti koring ya dusur ai dusur faqala maka nyarios dusur la ahada ta aya saurang oge apa maka mengampuni anhu ti dusur sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wasallam paslama maka asup Islam dusur wada'a sareng ngaliak dusur kaum mau ka kaumna lil islami pikeun asup Islam wala sareng ngagilirkeun sa Allah qalbahu kana hate dusur min adawati Rasuli sallallahu alaihi wasallam tina ngamusuhan Rasul sallallahu alaihi wasallam wajamun nasi sareng tina ngumpulkeun jalma-jalma liar bihi pikeun merangan Rasul ila mahabbati kana mencintai Rasul wajam innasi sareng tina ngumpulkeun jalma-jalma lahu kang Rasul. Tahun ketiga hijrah. Kisah dusur dan Islamnya dusur. Pada tahun ketiga hijrah terjadi 1 perang Gotopan, 2 perang Bahron, 3 perang Uhud, 4 perang Hamroil Asad dan tidak terjadi pertempuran di semua perang kecuali perang Uhud. Perang Gotopan. Rasul keluar menuju perang Gotopan untuk memerangi orang-orang Arab yang bermaksud menyerbu kota Madinah. Pada saat mereka mengetahui kalau keluarnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, mereka kabur ke puncak-puncak gunung karena takut dari orang-orang muslim dan terjadi Rasul membuka Rasul kepada bajunya untuk mengeringkan bajunya sebab hujan, sebab basah karena hujan dan Rasul beristirahat di bawah pohon dan orang-orang muslim berpencar. Dan satu Arab melihat kepada Rasul yang namanya Dusur, dan Duksur datang kepada Rasul dengan pedangnya
sehingga datang Rasul di atas kepala Rasul. Dan Dusur berkata, "Man yamnauka minni ya Muhammad?" Rasul menjawab, "Allah." Dan menimpa kepada Dusur rasa takut, kemudian pedang Dusur jatuh dari tangannya. Lalu Rasul membawa pedangnya yang jatuh, dan Rasul berkata, "Man yamna'uka minni ya Dusur?" Pakola telah ngawalar Dusur, tidak ada satupun. Dan Rasul mengampuni kepada Dusur. Lalu Dusur masuk Islam dan mengajak ke kaumnya untuk masuk Islam. Dan Allah menggilirkan kepada hati Dusur dari memusuhi Rasul sallallahu alaihi wasallam dan memeranginya, sehingga Rasul mencintai Rasul serta kaumnya. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, nomor urut 4, delegasi dari Asrama Ashifa 3. Nama: Laisa Resmi Nindya, Asrama Ashifa 3, kamar 4. Tempat tanggal lahir Tasikmalaya 12 Maret 2007. Sekolah SMK Kiai Haji Wahab Muhsin. Kelas 11 Farmasi. Alamat Cikalong. Cita-cita psikolog. Hobi membaca. Sudah semuanya diam, kembali kondusif. Ya sudah, bersorak-sorainya. Sekarang kalian dukung peserta dengan cara diam. Ya, dengarkan. Sudah. Saudari Laisa memilih amplop nomor 5. Nomor 5. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Hadisul Ifki, fitnah besar terhadap Siti Aisyah. Horoja mangkatos keluar ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sartana Rasul sallallahu alaihi wasallam min nisa'i ti istri-istrina fi goswati Bani Mustalik tina pertempuran Bani Mustalik
As-Sayyidatu Aisyatu eta Sayyidah Aisyah wa Ummu Salamah sareng Ummu Salamah. Wa bi asna'i ruju'il jaisu sareng dina eta di tengah perjalanan pasukan mudoti lungsur Sayyidatu Aisyah Sayyidah Aisyah liqodoi hajatuha pikeun ngalaksanakeun hajatna. Walama adata tatkala uwi ibtaqodas maka ngarasa kalengitan akraha kana kalungna parojaat maka uwi deui tubhasu kangomilarian ahu ka tempat tu tadi wa ba'daan wajat tahu sabadana mendakan itu kalung rojaat maka uwi deui Siti Aisyah paroat mangka ningali ibtaqod ajaisu eta kana pasukan kota kodamuha sungguh entos ngantunkeun Siti Aisyah pagolaba maka nyamperkeun ainaha kana socana Siti Aisyah anaumu eta tunuh panamat maka kulam Siti Aisyah pitoriki di jalan wakana sareng buktos Sofwan bin Mu'attal Sofwan bin Mu'attal yasiru eta ngajagaan waro ajaisi ti pengkeren pasukan yatapakoda sareng yatapakoda doi ahu palama wasola maka nyamperkeun Sofwan ing daha kacapetan Siti Aisyah waro aha sareng ningali itu ka Siti Aisyah aropaha teras kenaleun ka itu Siti Aisyah panaha teras ngajakan rohilata kana itu kendaraan wal kabuha sareng naik Siti Aisyah min goiri ayat kalimat tanpa ayat pembicaraan bi kalimatin sakalimat oge sumasaro teras katingali yakudu rohilatu sumasaro yakudu rohilatu itu karena itu kendaraan hatta sehingga lahi kobil jaisi ketingali itu pasukan patamahuma teras curigaeun ka Aisyah bisopwana sareng serta ka Sofwan watawala maka tersebarlah kabirul ibki fitnah kejam Abdullah bin Ubay roisul munafikina pemimpin orang-orang munafik wakana sareng buktos saha Rasul sallallahu alaihi wasallam baina musadikin antara ngalareskeun wa mukadimin sareng ngadustakeun 5 asyi'a anha ka Siti Aisyah hatta najalat sehingga turun ayat tu baro'atuha ayat pembebasan di surat Nuri ku surat Nur papariha maka bunga saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul sallallahu alaihi wasallam abasyaroha sareng ngaberitakeun ka Siti Aisyah di baro'atuha karena ayat pembebasan eta wa amaro teras marentahkeun Rasul bijildin pikeun dijilid man kajama surahu bil ibki anu nyebarkeun fitnah samani najadatan kana 80 jilidan wa kanu sareng diantarana salah satu eta yatilu wa hum diantarana Hamnatu binti Jahsin eta Hamna binti Jahsin wa Mustah bin Usasah wa Hasan bin Sabit sareng Hasan bin Sabit jantan dina bab ieu dina judul ieu dijelaskan bahwa terjadina fitnah besar terhadap Siti Aisyah. Jadi basa eta teh Rasul teh uih ti pertempuran Bani Musthalib sareng dua istrina nyaeta kahiji Sayyidah Aisyah kadua teh Ummi Salamah. Pas di tengah-tengah perjalanan Sayyidah Aisyah teh hoyong lungsur pikeun ngalaksanakeun hajatna. Pek teh pas entos ngalaksanakeun hajatna teh Aisyah teh ngeuheun bahwa manehna teh kalengitan kalung. Pek teh Siti Aisyah teh uih deui ka tempat tadi sabada kapendakna eta kalung teras teh pas uih deui teh si pasukan teh entos teu aya. Terus teu aya eta teh nya pasukanana teh saurna. Terus itu teh ku sabab painten cangkeung ngantosannya Siti Aisyah teh tunduh arepek teh obo we di jalan Siti Aisyah teh. Sabadana kitu aya Sofwan bin Mu'attal
Sofwan bin Mu'attal teh ngajagaan pasukan ti pengker janten pikeun janten Sofwan bin Mu'attal teh milarian eta geuning nyanakan barang-barang anu marurat tilas peperangan. Tah terus kitu teh ningali Sofwan teh itu asa kenal cenah. Pas disampeurkeun ternyata eta teh Sayyidah Aisyah. Tah ku Sofwan teh diajak uih we ditaikeun kana kendaraanana dicalikeun bari Sofwan mah teu naik kana kendaraan eta tapi dituyun. Tah dina perjalanan eta ge henteu nyarios Sofwan teh sareng Siti Aisyah teh repeh we duanana repeh kitu cenah. Tah terus kitu teh kapenak we eta teh aya pasukan teh terus katingali ku Sofwan sareng Aisyah teh. Tapi si pasukan teh kakak aya nu curigaeun bahwa Aisyah teh selingkuh cenah sawana sareng Sofwan. Tah tersebar we eta teh fitnah terhadap Sofwan sareng Siti Aisyah. Tah ari Abdullah bin Ubay menyebarkan fitnah nate nyaeta Abdullah bin Ubay. Ari Abdullah bin Ubay teh nyaeta pemimpin orang-orang munafik. Tas teh didinya ge Rasul teh bingung da teu ningali antara ngalereskeun sareng ngabohongkeun kana perihal eta teh. Sehingga Allah teh nurunkeun ayat pembebasan dina surat An-Nur. Papariha tadi dia aya papariha maka ato sa Rasul teh Rasul. Wabasaroha tah disebarkeun we eta teh bahwa Rasul teh telepat henteu selingkuh, henteu terkena fitnah, eta mah fitnah akal-akalan Abdullah bin Ubay. Tah terus kitu teh Rasul teh marentah ka anu nyebarkeun fitnah eta pikeun dijilid saseueul 80 jilidan. Dijilid teh pamisor urang mah dipecut geuning ngongorotan. Tah dina antara tiluan teh eta teh anu nyebarkeun teh anu kapenak tilu teh aya Hamnah binti Jahsin, aya Mustah bin Usasah sareng Hasan bin Sabit. Entos panginten cekap sakitu nu kapihatur wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peserta selanjutnya delegasi dari Asrama Al-Falah. Nama Dika Arfan Nugraha, Asrama Al-Falah Kamar 1, Sekolah SMK Kiai Haji A. Wahab Muhsin, kelas 12, Marhalah Ibtidaiyah 212. Alamat Kecamatan Bantar Kalong, Kabupaten Tasikmalaya. Cita-cita menjadi orang baik. Kepadanya dipersilahkan. Sudah semuanya dengarkan dengan hikmat. Sudah diam. Dimohon untuk bisa menjadi pendengar yang baik. Saudara Dika Arfan memilih amplop nomor. Saya memilih amplop nomor 1. Memilih amplop nomor 1. Sudah semuanya dengarkan baik-baik. Bismillahirrahmanirrahim.
Qala muallifu rahimahullah wa nafa'ani bihi wa bi ulumihi fi daraini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ghazwatu Badrin, perang Badar al-kubra anu ageng. Ghazwatu Badrin, perang Badar al-kubra anu ageng, hiya nyaeta al-furqanu pembeda. Alladzi ari itu al-furqan aja nyaeta nguatkeun saha Allah bihi ka itu alladzi al-islama kana agama Islam, wa rafa'a sareng ngangkat Allah manarahu kana mercusuarna, wa tamasa sareng ngalenyapkeun Allah asyirka kana pamusyrikan, wa kharaba sareng ngahancurkeun arkanuhu kana pondasina orang musyrik. Wa sababuha sareng ari sababna perang Badar anna Rasulullah sanyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja eta kaluar Rasul liya tarido pikeun mencegah airon kana rombongan onta li Quraisyin milik orang Quraisy raji'atan anu kembali minasyami tisam. Wa kana sareng buktos ma'ahu sarta Rasul salah sumiatin wasalah sata asyara rajulan eta 313 lalaki. Falamma alimat maka tatkala mengetahui saha Quraisyun kaum Quraisy bidzalika kan hal eta arsalat ngutus kaum Quraisy tis'amiatin wa khamsina rajulan ka 850 lalaki lima yati'irihim pikeun menjagana rombongan onta wa tijaratihim sareng menjaga barang daganganana milik orang Quraisy. Pasaro teras ngepung ilaihim kamaranehanana saha ar-rasul biman kajalma ma'ahu anu sarta Rasul wa qatala sareng merangan Rasul hum kamaranehanana kitalan kana pertempuran sadidan anu sengit. Wa ayyada sareng ngalungsurkeun sa Allah al-muslimina kaum orang-orang muslimin bil malaikati pasukan malaikat panhajama teras eleh saha al-musyrikuna orang kaum musyrikin wa tabi'a sareng menyerang hum ka kaum musyrikin saha al-muslimuna orang-orang muslimin yaqtuluna ngabarunuh aranjeunana wa yasuruna sareng narawan aranjeunana. Pakutila teras terbunuh minal musyrikin ati kalangan kaum musyrikin sab'una rajulan 70 lalaki minhum di antarana itu sab'una rajulan teh Abu Jahlin eta Abu Jahal wa usiro sareng ditawan minhum ti kalangan musyrikin sab'una usiron 70 tawanan. Wakutila sareng terbunuh minal muslimin ti kalangan kaum muslimin arba'ata asyara rajulan 14 lalaki. Tuma amaro teras miwarang saha rasul beda penikot lil muslimina
kana ngubur korban kaum muslimin wal musyrikina sareng kaum musyrikin. Waraja'a sareng uih Rasul ilal Madinati ka Madinah walamma qoribuha sareng tatkala sakedap deui bade sampai talaqot menyambut hu ka Rasul saha alwalaidu barudak biddufufi bari nyandak rebana yang suduna nyalair itu walaid tola'al badru alaina kana kalimat tola'al badru alaina. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi dalam makro ini saya akan menjelaskan tentang perang Badar. Ghazwatu Badrul Kubra yal al-Furqan. Jadi perang Badar yang besar itu adalah disebut dengan Al-Furqan, yang mana Al-Furqan itu adalah pembeda. Yang mana yang dimaksud dengan pembeda itu adalah perang ini beda dengan perang seperti biasanya. Yang mana perang Badar ini adalah Allah memerintah Rasul dalam melaksanakan perang ini adalah untuk menguatkan agama Islam, dan Allah mengangkat atau meningkatkan kesemangatan kaum muslimin dalam pembelaan Islam. Dan waktu masa syirka, dan dalam perang ini Allah bermaksud untuk melenyapkan kaum musyrikin dan wa kharraba arkanuhu, dan menghancurkan pondasi-pondasinya kaum musyrikin. Nah, sebab dari perang Badar tersebut adalah anna Rasulullah kharaja liya'taridu iran li Quraisyin raji'atan minas Sam. Bahwasanya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam keluar dari Madinah untuk mencegah rombongan unta yang dimiliki oleh kalangan kaum Quraisy yang kembali dari Syam. Wa kana ma'ahu salasumi'atin wa salata asyara rajulan. Nah, jadi Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam tatkala keluar dari Madinah dengan tujuan untuk mengepung pasukan unta milik orang Quraisy, Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam berangkatnya itu tidak sendirian, tapi dibarengi dengan para sahabatnya yang mana yang mengikuti Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam sebanyak 313 laki-laki. Falamma alimat Quraisyun bidalika, namun tatkala kaum Quraisy mengetahui terhadap halnya bahwasanya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam ada tujuan untuk mencegat rombongan unta milik orang Quraisy. Nah, setelah kaum Quraisy mengetahui hal tersebut, kaum Quraisy langsung mengutus arsalat tis'amiatin wa khamsina rajulan. Nah, jadi orang Quraisy mengutus sebanyak
laki-laki yang mana tujuannya adalah lihimayati airihim wa tijaratihim, yang mana untuk menjaga rombongan unta dan barang dagangannya yang dimiliki oleh kaum Quraisy. Nah, tatkala utusan kaum Quraisy telah sampai kepada pasukan unta, fasara ilaihim ar-rasulu biman ma'ahu wa qatalahum qitalan syadidan. Kemudian Rasul menyerang kepada mereka yaitu kaum Quraisy dengan bertempur yang sangat sengit. Wa ayyadallahu al-muslimina bil malaikah. Kemudian tatkala Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam menyerang kaum musyrikin, di sana ada fenomena yang sangat bagus gitu, yang mana Allah mengirimkan bala tentara, yang mana tentara tersebut adalah malaikat. Jadi dalam perang ini Allah ikut serta gitu. Jadi bukan ikut serta, jadi Allah pun ikut membantu kaum muslimin dalam menyerang kaum musyrikin, yaitu dengan mengirimkan bala tentara malaikat. Nah, setelah dikirimnya bala tentara malaikat, panhajamal musyrikuna, kemudian kaum musyrikin kalah dalam pertempuran melawan kaum muslimin. Wa tabi'ahum al-muslimuna, dan mereka apa ya? Nah, setelah hasil dalam peperangan tersebut, yaqtuluna wa yasuruna, mereka membunuh dan menawan para lawan yaitu kaum Quraisy. Nah, dalam pertempuran tersebut pasti kan ada yang mati dan ada yang kalah. Nah, jadi dalam kejadian sekarang adalah pakutila minal musyrikina sab'una rajulan. Nah, dari hasil peperangan tersebut yaitu pasukan yang terbunuh dari kaum musyrikin sebanyak 70 laki-laki, yang mana diantaranya adalah Abu Jahal. Abu Jahal juga terbunuh dalam peperangan tersebut. Wa usira minhum sab'una asiran, dan kaum muslimin menawan sebanyak 70 tawanan. Jadi kaum muslimin dalam perang Badar tersebut membunuh 70 orang musyrikin dan menawan 70 kaum musyrikin. Nah, wa qutila minal muslimina arba'ata asyara rajulan. Dan adapun dari kaum muslimin yang terbunuhnya adalah sebanyak 14 laki-laki. Jadi bila dihasilkan gitu dari peperangan tersebut, yang menjadi korban dalam peperangan tersebut, kalau kaum musyrikin sebanyak 70 yang terbunuh dan 70 yang ditawan, sedangkan dari kaum muslimin sebanyak 14 laki-laki yang terbunuh. Summa amara ar-rasulu bidafni qatlil muslimina wal musyrikina. Nah, setelah perang selesai,
Nah, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan kepada para sahabat untuk mengubur korban-korban peperangan tersebut, baik korban kaum muslimin maupun kaum musyrikin. Setelah menguburkan para korban, waraja'a ilal Madinah, kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pulang ke Madinah. Nah, jadi setelah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beserta para sahabat telah menguburkan korban-korban baik dari kaum muslimin maupun kaum musyrikin, langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersama sahabat pulang ke Madinah. Terus walam maqar ribuha talaqathu alwalaidu bidafuhi. Nah, tatkala sebentar lagi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebentar lagi mau sampai ke Madinah, di sana banyak sekali gitu anak-anak kecil yang menyambut riah melihat kedatangan kaum muslimin yang telah berperang. Kemudian mereka pulang ke Madinah dengan keadaan dengan sambil membawa kemenangan. Kemudian mereka anak-anak menyambut hangat dalam kedatangan mereka sambil menyambut dengan suatu lagu atau syairan gitu, yang mana kalau sekarang biasanya suka dipakai syairan tersebut biasanya dalam malam Jumat dalam pembacaan Maulid Diba atau Al-Barjanji biasanya, yang mana syairan tersebut adalah Tola'al badru alaina min saniyatil wada' aj'al alaina mada'an lillahi da. Nah, syairan tersebut adalah syairan yang mana yang dipakai dalam penyambutan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pulang dari perang Badar menuju ke Madinah. Sekian dari saya, mohon maaf atas segala kekurangannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, nomor urut 6, delegasi dari Asrama Ashifa 4. Nama, Kholila Nursania Masofa. Asrama Ashifa 4, kamar 13. Tempat tanggal lahir, Jakarta 10 Oktober 2009. Sekolah, MTS Kiai Haji Wahab Muhsin. Kelas 81. Alamat Jakarta Timur. Cita-cita arsitek, hobi menggambar.
Sudah, sorak-sorainya sudah, mari kita dengarkan bacaan kitab dari saudari kita Holila. Holila memilih amplop nomor nomor 6. Holila memilih amplop nomor 6. Bismillahirrahmanirrahim. Ghazwatul Hudaybiyata, perang Hudaybiyah, wa bai'atur ridwana, sareng bai'at ridwan. Sababuha, ari sebabna itu perang Hudaybiyah, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, sanyana ari Nabi sallallahu alaihi wasallam, kharaja eta kaluar Rasul, yuridung anu ngamaksud Rasul makata ka Makkah, mu'tamiran pikeun umrah, la muhariba sanes pikeun ngerang. Wa ma'ahu bari sarta Rasul alfu wa khamsimi'atin 1500 jalma minal muhajirina ti kalangan muhajirin wal ansori sareng ansor bila silahan tan kalawan tanpa nyandak senjata. Falamma alimat maka basat uninga saha Quraisyun Quraisy bihurujiha kana keberangkatan Rasul. Ijtama'at berkumpul maranehanana limanahu pikan ngajaga Baitullahul Haram ka Baitullahul Haram. Walakin sareng tetapi lam yahdus terjadi fi hadina eta peperangan harbun ari pertempuran ta'ziman karena ngajaga maranehanana liharamatil baiti karena kehormatan Baitullah allazi ja'ala anu tos ngamulyakeun huka itu Baitullah saha Allah haraman karena keharaman amanan sareng keamanan. Walamma wasala sareng basa tos dugi saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al Hudaybiyata ka Hudaybiyah arsalat ngutus ilaihi ka Hudaybiyah saha Quraisyun Quraisy ar-Rasul ka Rasul yas'alu anu naroskeun maranehanana hu ka Rasul ana sababu maji'ahu karena sebab kedatangan Rasul. Fa'arsala maka ngutus ilaihim ka Quraisy saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Utsman ka Utsman liya'lama supaya masih hantarang Utsman hum ka Quraisy maksudahu kana maksudna. Wa busyira sareng bunga saha al-musarrifin orang-orang lemah bikorabil fathi karena kecaketan kemenangan bagi maranehanana. Wa annawa sareng sanya nari Allah mazhuran eta nampakkeun Allah dinahu kana agamana. Falamma wasala sareng wasatos dugi habasyata saha Quraisyun Quraisy fasya'a maka tersebar indal muslimina di kalangan orang-orang muslim anna Utsmana sanyana ari Utsman kutila eta terbunuh. Fada'a maka ngajak saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annasa ka jalma-jalma li bai'ati pikeun baiat. Fabayi'u maka melakukan baiat maranehanana hu sarta Rasul tahta sajarati di hadapan pohon hunaka di ditu. Ala an yufiru kana yen ngabungahan maranehanana watu sama sareng dinamian ieu baiat sareng dinamian watu sama sareng dinamian hazil baiati ieu baiat ridwana ku baiat ridwan. Janten dijelaskan dina ieu judul sebab perang Hudaybiyah yaitu ketika Rasulullah SAW beserta 1.500 orang dari kalangan muhajirin dan ansor berangkat menuju Mekah untuk umrah dan mereka berangkat bukan untuk perang dengan tidak membawa senjata. Maka ketika orang-orang Quraisy mengetahui
pada keberangkatannya Rasul, mereka berkumpul untuk mengamankan Mekah untuk menghalangi mereka dari Baitul Haram. Namun, pada peperangan tersebut tidak terjadi sampai kepada pertempuran karena mereka menjaga kepada kehormatan Baitullah yang telah dimuliakan oleh Allah kepada keharaman dan keamanannya. Dan ketika Rasulullah SAW telah sampai di Hudaybiyah, orang-orang Quraisy mengutus kepada Rasul untuk menanyakan kepada sebab kedatangan Rasul. Maka Rasulullah SAW mengutus Utsman untuk memberitahu kepada maksud kedatangannya. Dan dengan hal itu, orang-orang lemah senang karena mengetahui karena kedekatan kemenangan bagi mereka. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah menampakkan pada agamanya. Jika orang-orang Quraisy sampai di Hudaybiyah, tersebar di kalangan orang-orang muslim bahwa Utsman telah terbunuh. Maka oleh karena hal itu, Rasulullah SAW mengajak kepada orang-orang untuk melakukan baiat. Maka baiat tersebut dilakukan di bawah pohon dan dinamakan baiat tersebut dengan baiat Ridwan. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya, peserta terakhir, delegasi dari Asrama Ashifa 2. Nama Maryam Julianti, Asrama Ashifa 2, kamar 9, tempat tanggal lahir Tangerang 14 Juli tahun 2010. Sekolah Madrasah Sanawiyah Negeri 1 Tasikmalaya, kelas 8-10. Alamat Tangerang, cita-cita guru, hobi membaca. Kepadanya dipersilahkan.